gruzach leżą Maurów posady. Naród ich dźwiga żelaza. Bronią się jeszcze twierdze Grenady, ale w Grenadzie zaraza. Broni się jeszcze zwierz Alpuchary, Almanzor z garstką rycerzy. Hiszpan pod miastem zatknął sztandary, jutro do szturmu uderzy. O wschodzie słońca ryknęły spiże, rwą się okopy, mur wali. Już z wież kościołów runęły krzyże, Hiszpanie zamku dostali. Jeden Almanzor, widząc swe roty zbite w upornej obronie, przerżnął się między szable i groty, uciekł i zmylił pogonie. Hiszpan na świeżej zamku ruinie, pomiędzy gruzy i trupy, zastawia ucztę, kąpie się w winie, rozdziela brańce i łupy. Wtem straż odwierna wodzom donosi, że rycerz z obcej krainy o posłuchanie co rychlej prosi, ważne przynosząc nowiny. Był to Almanzor, wódz muzułmanów, rzucił bezpieczne ukrycie. Sam się oddaje w ręce Hiszpanów i tylko Hiszpanie męstwo cenić umieją, gdy Almanzora poznali. Wódz go uścisnął, inni koleją, jak towarzysza witali. Almanzor wszystkich wzajemnie witał, wodza najczulej uścisnął. Objął za szyję, za ręce chwytał, na ustach jego zawisnął. A wtem osłabnął, padł na kolana, zbladłe, siniałe miał lice. Śmiechem okropnym usta wykrzywił, krwią mu nabiegły źrenice. Patrzcie o giaury, jam siny blady, zgadnijcie czym ja posłem. Jam was oszukał, wracam z Grenady, jam wam zarazę przyniosłem. Pocałowaniem wszczepiłem duszę, jad co was będzie pożerać. Pójdźcie i patrzcie na me katusze, wy tak musicie umierać.
Hiszpanie tworzy z miasta uciekli, dżuma za nimi w ślad biegła. Z gór Alpuchary nim się wywlekli, reszta ich wojska poległa.